Назлини я плезем, хана бензи, бензи, маша. Дивам это нас хасам, дивам это. Дульбасары. А влен нашил мэ хайса туз. Влен. Сара хармазаня лаши, ну хара хавеленьки ешире абулар бахан нашил мэй. Маме очень дитюблетлар. У нас тут сегодня кома. У мамы вегири кома хазу. Медийся ешель ману кирик. Ешель. Хазмач аб ешель хазу. Ана, не надо. Я медмана, да, я битрмия. Не вылимали шлерепах. А бунда нас, мана, бунда сары гири куртая, мана сара. Ешіл дұр. Сенде құрча өлі. Бірді қачықтан керек. Мәлі керек. Бірді қачық. Бірді қачықтан. Насында анда реңке пайжамыз бұнда. Тоқтышын бақайық. Мұнда мәлі еп айын. Еп, еп, еп. Епсін еп мәлі енді. Не мәлі. Мұнда бұндай мәлі. Оны да мәві епіжақ, яғыш, оны да мәві епіжақ. Енді епіжамыз, оны да мәві епіжақ. Мен бөлімесе. Яғыш, бір жоңыз. Енді епсіне еп мәві орыда. Қанда? Мұны да бірді де еп. Сен өз ресімде ержегіне яптың, өлі? Назы гүзіл яп, ярама япайсын, Назы. Енерін сен абралар тумалақ, өлесе керек әбілі япмай бақ. Әбілі керек әбілі тумалақ жақы, сен өлі япманы. Өлесе баштың керек әбі ержеклеріне япмай. Әнәдім. Сон әнді? Мен әбілі япарадым әбілі яшылғы көмде. Сон енді. Бәлі. Жақшанадым. Дұра бұнда епайым қармазычық. Я бұл не насын бұл арасында ге көлма. Сары. Сары. Бақма я керек назла. Тоқты назы бірдіға. Сары. Сен абыл бір, екі. Үч сары сен керексің еп мая. Құрмы. Я бұнда да сары сон бір. Екі. Қандамында сары. Қандадам. Мана, насылыш тек ол бала чықлар үшін ұяш үшін мен сен ашықтыр тейм үшін. Мана сары еп рачыға. Бұ тарафтан да епай, дұр назыл құрмызы. Сон сары еп барсын. Сон кенемен епай ұл құрмызы. Е бутеровтан да хормоз. Пшеницинула. Да, сары. Угу. Тохта хазм шимина бутеров я пай. Хормозы я буду да хормоза. Сон бутеров да хормоза. Сен сары лар я. Да, сары. Араларны сары я. Угу, это первый. Угу. Хормоза я тиме. Тепеде да я. Мына бында да сары я пман. А мұнда да сары яп. Яп, яп, яп. Енді абылары да сары яп. Аны көрдің әсі түрп берілді. Қаны бақылай қанды.
Абы я прачыгын уджу мави, улі хызым мави, хану мави. Мави тап хызым, мана мави. Апыт мави. Абы я прачыгын уджу мави, хан, куда мави. Назы чыгым. Енді Эльмазжы хулепай яхшы. Сен керексін, япмая чизгелеріне көре назла. Надын? Енді абы япрачығы ешіл. Мұна, бақ, мұна ешіл япрачығы. Япамда ешіл? Да. Тамави. Бұның бұл дүлбер өрнеклер, олар бек дүлбер олмай кереклер. Сары сенде, қызым? Сары менде. Ай, бұл күчучік сары? Бұл күчучік сары? Яқшы. Ве, бұл. Енді дұр баққа. Енді, бақ, а бұл сары? Бұл сары? Бұл қырмызы. Енді, шыны бұлар қырмызы. Дан көресін, дан ер-ер епті. Мұны назы әбірге бар, чықтың керек қанады. Тұмала жек кеп болса, тұмала жек кеп. Енді, ер-ер епті қазым. Йоқ, мұнда да күші. Урасын аз не бақ? Ер мұнда қырмызы епті? Я мұнда да да. Мұнда қырмызы епті. Дүлбер олсын. Андама везен еп. Андама, я ашында тек ранчық безен. Мана, мави. Мави. Бұл мави. Хал бауы болы қызым. Бақыңыз бала чықарен бұл өрнек мұна. Көресіңіз? Сон епті бөлі. Беттардық. Бекен біз бұны есе бақыңыз, біз бұны есе бөлі епті. Біз қандан бала чықарадан бұл көстерейік. Бұл арманчық мәдің асы өлі біз бұл. Бақыңыз бұл бізде тап 2015 сенен арманчық. Көресіңіз? Бізде бұтын арманчықлар біз сақылайымыз. Дедік мізге бөлі біз бұл. Назы, сен бекендің? Бек. Баға, бұл бізде көстерді бұндан асын япмайын. Біз оның тікірін башқа жай яптық, біз оның өзіміз яптық. Бұнда керек әді бұра жағының қырмызы япмайын, біз яптық мави, өле қызым? Бақмадық. Яшы қызым. Енді біз білечеміз. Бақмайын. Ашқыдық тікірін жағы, өле қызым? Мен бөзімді месілік нече мұнда ғу-ғум. Сен бегендің қызым? Бек. Өле? Дан епіжамыз? Yeah. Ана яш, салықтың қалыңыз де бала чықын. Салықтың қалыңыз. Язылыңыз арман чықа. Бекойыңыз бізге бек чықлайды. И арман чықлады, язылсыңыр.